Kui politseijaoskonna kohviku seinestanud mees sureb mürgitusse, satub kogu maja täis rahvast kahtlusaluste nimekirja. Oh, he wouldn't do that, Jane. Jane ja Moora peavad leidma tõelise mõrtsuka enne, kui kuri kahtlusevari jaoskonna töö lõplikult halvab. You'll be hearing from my lawyer. Detektiivisari Rizzoli ja Iles. Kanal 2 kolmapäeval kell 22:30.